Identidades wakichäwimpi sarantakipuniw Yuriñari Bolivia TV uñtaniri jurata marka markachirinaka. Aka alwanxa, aka provincia Franz Tamayo, nación Pukina tuqitawa markachirinakaxa, qamañiriptirinakaxa purt'anipxaraki. Jupanakampiw aruskipt'awayañäni, kunjamakisa aka nación Pukina tuqinxa saräwinakar ch'amanchasi, kunjamasa irptirinakax irptapxi, uka tuqitwa yatiñawayapxstani, kawkhan jikxatasi uka tuqsa qhanañcht'awayapxarakstaniwa. Aka alwan jikxatasi jiwasampi jilata Eusebio Barrera Bravo, jupaxa CODEMAC La Paz tuqin irptirirakiw, ukhamaraki nación Pukina tuqitarakiw jupaxa. Jilata Eusebio, walikpuni Bolivia TV Identidades wakichäwir purt'antaxa, arunt'asiñäni markachirinakampi aka alwankasina. Walikiwa, nayraqata arumt'añ munsma jilata Jaime, aka alwankasina, aski alwakipan, ukhamaraki taqi markachirinakaru arumt'añäni, jichha alwana, kunatixa nanakaxa purt'anitwa khaysa nación Pukina uksata, provincia Franz Tamayo, norte de La Paz, uksanwa nanakaxa jikxatasipta, y nanakaxa sarantataskiwa aka urunakana, kunatixa Pukina mä cultura ukhamatayna, ¿no? Ukat ukaxa reconocitapxaraktwa Constitución Política del Estado, artículo 5, uksans reconocita, ukat nanakaxa ch'amachayasipktwa como autoridades originarios, nanakaxa khaysa CONAMAQ uksana afiliatapxaraktwa, mä CODEMAC, mä jerarquía, mä estructura nanakan utjarakiw ukarjam. Entonces, akankarakiwa yaqhipa jilata autoridadanaka, ukhamaraki tata técnico de nación, de cultura y lengua pukina, jupas purt'aniraki, jupanakampi aruskipt'añäni aka alwan. Jilata Eusebio, kawkhansa jikxatasi aka nación Pukina, qawqha ayllunakas utji, aka urunakanxa qawqha markachirinakjamas uksa tuqinxa jumanakaxa jakasisipktaxa? Nación Pukina jikxatasiwa khaysa provincia Franz Tamayo. Y, pero nayrapach historianaka uñjatipanxa, ch'ataynawa nación Pukina. Aka urunakanxa yamakisa yatxatirinakax sawayapxiwa, aka nación Pukina aruxa chhaqtataw sasinaw sawayapxi. Janiw ukhamäkitix, jakasipktanay jumanakax uksa tuqinxa saräwinak ch'amanchasipktay, jilata Eusebio. Ukhamaw jilata, nación Pukina, nanakaxa Pukina aruxa jakayasipktwa, nayrapachanakaxa, todavía naxa waynito katan ukanakax waliw parlasiskan, ukat jichhaxa ña chhaqtañampinpi, ukat mä reconstitución nanaka lurapta ukan. Jichhaxa juk'ampiwa ch'amanchasipkta uka arunaka jaktayañataki. Jallallakïpanay jilata Eusebio, walikpun purt'anipxtaxa Identidades Bolivia TV tuqiru, ukhamatwa aka nación Pukina tuqinxa jupanakaxa saräwinaka ch'amanchasipki, janiwa yaqha kawkiri yatxatirinakatix sawayapkäna. Aka aruxa, aka saräwixa chhaqtirjamaw sasina. Janiw ukhamäkit, akankasipkiw jilanakaxa, nación Pukina tuqix askirjamaw ch'amanchasiski, saskitaw jilata Eusebio jupaxa sawayarakistu. Jilata, aruskipt'arakiñäni Honorote Huanca jupampi. Jilata, aka nación Pukina tuqina jakasiri markachirinakaxa, kunats jakasipxi, kuns yapuchapxta jumanakaxa, kuns achuyapxta, uka tuqita jumampi qhanañcht'arakiñäni. Bueno, walikiwa, jilata, nayaxatsa arunt'asiñäni, aski urupan sañäni taqi teleoyentenakar, ¿no? Entonces, ukhamäkipansti, walikiw jilata, naya arst'awayañ munta kunjamas aka nación Pukina uksan qamasipxta nanakax, ¿no? Nación Pukina jach'aw, ¿no? Ukatsti nanakax ukhan thaya uraqi, ukhar mä valle, cabecera de valle sasna, ukham utjarakipxarakitu, ¿no? Entonces, nanakax generalmente qamasipxtu uywa uywawinakampi. Utjapxitu allpachunaka, qarwanaka, ovejanaka, ¿no? Ukanakampi jilpach qamasipxta nanakax. Manqhapachansti utjarakiwa yapunakampi qamapxarakiw jilanakax, aka marka Agua Blanca uksan. Jupanakaxa yapuchasipxiw papa, apilla, como uka alturan kunanakat achk uka achurakiw, solo que jichha janiw wali achxit ukham tiempo cambix, ¿no? Ukat aguacero jan wal purxatxit tiempopar, ukat mä juk'a llakitakiw jikxatasipxta nanakas, allpachunakamp qamapta ukanakansa, allpachunakaxa ña jiwarxiw, janiw aguacero purxit, ukat umaw jan utjxit, ¿no? Utjarakiw jawiranak. Uka khunu qullu ukhanakanxa nanaka qamapxta, ¿no? Entonces, ukat lomanakar janipi uma mistkitix, uka wal jani uka gobierno central uksats yanapt'añs munapkarakita, ni ist'apkarakitus, ukar mayisipkarakta, ¿no? Gobernación tuqitsti, jilata? Gobernación tuqitxa jak'anchasisipkta ukat, pero jani kha nanakan qamawinakax wali jayächixay. Kha frontera Perú uksankapxta nanakax, ¿no? Entonces, como municipio Pelechucoro pertenecix, pero municipio janikiw ukakama atendiñ munapkitut. Ukat ukhamakiw nanaka gobernacionas sarapxarakta, gobernacionas jani jayächixa, jani kunapachas purinkarakitix. Ukaw mä ask'a llaki nanakataki qamañ, ¿no? Entonces, uka ladonakan utjarakiw minerías, ukanakaru ukhamakiw jaqix mä ask'a sarapxarakta, pero nanakan fuente laboral sasnaw, ¿no? Entonces, pur qamawixa uywa uywañakiw. Uywawimpi jakaptax, ¿no? Ukhamakiw jilata. Qarwa, allpachu, ukanak uywaptax. Ukanak uywaptax. Jallallakipxaray jilata Benedicto, walikpuni, janiw, jilata Honorato, walikpuni, ukhama nanakaru yatiyawayapxta, ist'awayapxta jupanakaxa, qarwa uywawimpiwa aka tuqinxa sarnaqasipxaraki, uka tuq aljt'asisinwa, qullqsa utjayasipxaraki. Jiwasa phiqt'asirakiwa jilata Benedicto Callancho, jupampi aruskipt'arakiñäni, jilata Benedicto, walikpun purt'atax Identidades wakichäwiru. Saräwinakata arxayt'apxita, kuna saräwinakas utji, kuns jumanakax thuqt'asiñ yatipxta uksa tuqina, kunjamakisa kunakan ch'amanchataski uka tuqinxa. Waliki jilata Jaime, uka saräwin janir parlt'kasinxa nanakaxa inasta ist'asinipachaw, ¿no? Ukhamay. Ukata Pukin markarakis ukankixa, sas Pukinat arunt'awaya taqinakaru. Arunt'añäni, ¿no? Jiskian jayas, jiskian mallkuqatas, jiskian imi, jiskian iki, jiskian asuku, jiskian asulla, taqpachanir ukham sasa Pukinat arunt'awayt, ¿no? Walik, walik. Ukxaruxa arst'arakiwa jilata Jaime, kunjamas nanakan autoridadnaka utji, autoridades originarias sataw, ¿no? Entonces, primeroxa ayllunaka utji nanakan ayllus, ¿no? Ya. Uka ayllunakanxa jiliri autoridadaxa irpir mallku sataw, ¿no? Ukax irpxaruwa, ukaru sata utjarakiwa arkiris. Arkirinakax ukan walt'ataw, ¿no? Utjarakix. Ya. Mä phisqani, suxtani, paqallquni, jay ukham ukat. Ukawa autoridad originaria. Ukat janiw chachasapak nanaka irnaqapktan ukaxa, warminakampi irnaqaptx mama t'allas sataw, ¿no? Ya. Mama mallkus satarakiw, jay ukham. Uka ayllunakaxa jach'a markaru uka afiliataxarakiwa. Uka markanaka utjarakiwa, ¿no? Marka Antaquilla, marka Aguas Blancas, marka Puyu Puyu, marka Cololo, uka markanaka utjchix. Ay, mira. Uka markanakawa uka apnaqarak ayllunakxa. Entonces, ukanxa, janiw irpir mallkuxita, jan ukaxa, ukanxa mallku de marka sataxiw. Ya. Mallku de marka. Uka markanakarakiwa afiliataxixa Nación Pukina, uksaru. Nación Pukina, ukanxa, jach'a irpiripaxa jiliri sataxarakiw. Jiliri. Apu jiliri. Ukat, ukan arkirinakap utjarakiwa consejo sataw, ¿no? Consejos de jiliri. Jay ukhamaw. Jichhax kamis jupanakax sapa mar turkt'asipxi, ¿no? Jupanakaxa utjiwa mä nanakan mä sarantañataki mä thaki, ¿no? Ukan utjiwa thaki. Camino, sasna castellano, ¿no ve? Ukhamaw. Utjarakiwa wachu. Ukaxa kuna cargos qhipamar wakt'xtama, khitirus wakt'xixa uka wachu, ¿no? Ukaru utjarakiwa muyu. Ay, ay. Muyu, ukaxa janiw mayni cargo katuntaskaspati, jan ukaxa ayllut ayllu, ayllut ayllu, ayllut ayllu muyt'askix maysa, uka tukus maysat muytanxaraki, maysat muntaxarakiw. Ukhama uka muyu sataw, ¿no? Maya utjarakiwa siqi. Siqi. Siqi utjarakiw. Ukaxa, kuna qawqha maranisa uka siqirux sarxatxañapax. Siqisiski fila sasna castellano, ¿no ve? Fila luraskix cargor mantxañatakix. Janiwa ukanxa obligacionas kun utjitixa, digamos, jan ukaxa voluntariamente. Kunapachatix 18 maranixixa, yasta jupax filasxañapaw, siqinkiw cargo lurañatakix. Jall ukhamaw ukat siemprepuni chacha warmi, ¿no? Chacha warmi. Chacha warmi. Chacha warmipuni sarantapxi ukan, nanakaxa uka castellanon sataraksa complementariedad, jay uka utjixa, ¿no? Kunasa faltixa uk warmix luri, kunas faltix chachax uk lurarakix, ¿no? Entonces, ukhama warmixa ataqu sata Pukinanxa. Ay, ataqu, ataqu, warmi. Warmi. Chachasti? Chacharakiwa raqu. Raqu. Raqu sata, jay ukhama, ¿no? Jay ukhama, ukhamaki nanaka sarantapxta, hermano Jaime. Jallallakipxaraya, jilata Benedicto, walikpuni ukhama ay arunaksa ch'amanchasipktaxa, ukhamatwa aka Nación Pukina tuqinxa irptäwinakaxa ch'amanchasi, yaqhipa regiones jallari, yaqhipa markanakanxa, yaqha aka irptäwirakixay utjchixti, yawarjt'arxa, yaqhawaystu jilata, jupaxa yatiyawaystu kunjams jupanakaxa utt'ayasipxi irptäwinak tuqsa. Akalu jikxatt'asirakiwa jilata, yaqha jilatampi, kunas sutimax jilata? Bueno, ñawpaqmanta purichispa, nuqa qhichwa simiykupi rimarillasaqkutaq, Nación Pukina mana apakunchu ch'ulla parlallata, sino que achkha parlakuyta apakun, kunitan nuqaykupax simisniyku kan aymara, quechua, hinallataq idioma pukina chayta kutirichiyman ñawpaqman churashallaykutaq, ¿no? Ajinapi kaqtin nuqa kay tutamanta paqariypi napaykurisaq q'alan llaqtamasisniykunaman, kachun ari sumaq p'unchay kay horaspi, ¿no? Jilata, aka tuqitax Nación Pukina tuqinxa, jumanakaxa niyaw sawaytaxa pukina, quechua, aymara, castellano. Niya pusi aruy arst'asipxtax, janicha, ukhamaya. Ellos hablan ya casi cuatro idiomas, aymara, quechua, pukina y castellano. Ukhamax janicha, jilata? Ajinapuni chayqa, ¿no? Como nishaykichis jina, kunanraq kutirichiyman puriskayku chay simi pukina nisqata, ¿no? Nirqanku ñawpaq pachapi q'ala p'amp'asqa kay idioma pukina nisqaqa, pero mana jinachu, q'alan kay pikunachus uyarishawanchis chaypan yacharichispaqa mana pukinaqa jinachu chinkashanchu. Mana chhikaqa más al contrario, nuqayku maymantachus jamuyku, imaynachus kayku, chay kutirichiyman purishayku, ¿no? Chaypi nikuyta munan reconstitución, kutirichina. Imatachus qhipanchispi wijch'urqanchis chayta kunan ñawpaqman aparina, ajinapi nuqayku karishayku kunitan p'unchaykunapi, ¿no? Y q'alan naciones y suyus del Collasuyu chaykunaqa q'alan reconstitucionman como pueblos indígenas originarios. Chay ñanman q'alantiyku, lluqnintiyku, chayashayku. Chaypaqmi nisqan sutichariwanchis kay castellano simipiqa niwanchisqa reconstitución, nuqaykutaq niykuqa ña qhipamanta ñawpaqman puririchina, anchay nuqaykupaq simiyku kunitan p'unchaynaqa. Pachi jilata, ukhamataw aruskipt'ataski marka markachirinaka, walikpun purt'aniwayapxtaxa Bolivia TV Identidades wakichäwiru, akhama saräwinakasaxa askirjama uñast'ayaña. Janiw armasiñäkiti sasinaw jumanakarusa sawayapxarakiwa jilanaka, mayampisa walikpun purt'anipxta sasinawa katuqt'atapxarakta. Jilata Eusebio, niya tukuyxañataki, mar irptirinakar jinchut waytawayñäni, yanapt'äwinak jumanakax munapxta sasinawa sawayapxtaxa. Walikiw, ukhamawa arst'apxi jupa jilanaka, ukhamawa nanakaxa sarantayasipta, ukham kunkanchaytaski aka Pukin aru nayraru sarantañapataki. Ukhamaw, ukhamaw. Mä Instituto Nación Pukina, ukasa ya utt'ayatäxarakiwa, aka ministerio, viceministerio de Educación, uksat jupanakasa reconocesqapxarakipta, ukaxa jupawa yaticht'askarak khayana wayna tawaqunakar yatiqiri wawanakaru, jupanakaxa yatintañapäxipi Pukina aru, janiw juk'ampi chhaqtañapataki. Ukhamasti sañ munaraktwa, y nanakaxa mayiptwa yanapt'äwinaka, ukhamarak proyectonak utjaspa, nanakax jaya markanxay jakasipxtwa. Ukhamaw, ukhamaw, jilat. Ministerionakat janikipi purt'anipkarakit kuna yanapt'anakas, kuna proyectonakas, jupanaka utjaspa, nanakaxa más bien fronterpi vilasipkarak aka Collasuyu markan, jan ukax k'apasakiw mantanipxaspa anqa markanakatsa. Ukaxa nanakapi ukanxa qamapta, ukat ukaruxa yanapt'aw utjaspa sakiw naxa aka gobierno uksa tuqinkirinakarusa. Jallalla. Jallallaki jilata Eusebio, ukhamaraki jilanaka, ukhama arunakamp aka wakichäw tukuyañäni, pachax jank'akipuniw sarantaway. Walikpun purt'anipxtaxa, Nación Pukina aka sarnaqäwinakapwa uñt'awiraktan, niyaw arxayt'awaystu, kunjamasa mä irptirixa saranti, ukhamaraki kunatsa jakasipx jupanakaxa, aka Nación Pukina tuqinsa jupanakax mayiwayapxiw yanapt'äwinak irptäwirinakaru, ukhamaxa askirjam ist'asiwisa utjakpxaray sasinaw jupanakarusa saritäpxarakta. Ukhamarakama aka wakichäw tukuyañäni, nakampixa yaqha urukamaya. Jikisiñkama.